Heddiw yma, Amaretti. Yr un ola, dwi'n gaddo. Croeso i artisanedd.com. Oban. Iawn ta. So, fel chi'n gweld, dwi wedi bod yn trio wneud Amaretti am wsnosa heb unrhyw fath o look. Ond heddiw yma, dyn ni'n mynd i rewn ei gwely. Dyn ni'n mynd i fod yn dadansoddi'r bisgedi yma lawr i'w basics. So, wy, siwgr a rhyw fath o gynnwys sych. Dyn ni am gymysgu hynna mewn unrhyw ffordd wedyn ni. Dyn ni'n symud ymlaen wedyn, gweithio efo cynhwysyn arall, a dal i fynd tan mae gen ni bisged perffaith. Mae'n dallt? Oce, na ni exponio. So, dyn ni'n mynd i wneud ydi cael cymhareb 2 i 5 i 5, wy i siwgr a cynhwysion sych. Dallt? So, wedyn dyn ni'n mynd i gael y cynhwysion sych a newid hynna. So, dyn ni'n mynd i gael blawd, almond, cocoa powder, coconut a breadcrumbs. Breadcrumbs. O hynna, dyn ni'n mynd i ddewis yr un gorau a symud ymlaen i chwarae efo'r siwgr. So dyn ni'n mynd i wneud un batch efo siwgr gwyn a un batch efo siwgr brown. Dyn ni am gymysgu ddau, ond o gen i ddim amser. So, dyn ni'n mynd i wneud hynna. Felly, na ni. So gyntaf mae gen i fi 2 wy efo yma a hwnna dwi'n mynd i adio 250 gram o siwgr gwyn. Wisgo hwnna fyny, smelio bod fi wedi iwsio llaw a ddim electric mixer i gael rhywbeth efo gwead fel hyn. Ribbon texture. Iawn. Hwnnw wedi wneud, fewn efo i'r sampl cynta. So yma dwi'n mynd i adio yr cymysgedd i almonds. Fel yma, felly dwi'n mynd i gael y gwead cywir i rest o'n nhw. Hwn dwi isio a hwn dwi'n eimio amdan. So dwi'n mynd i wneud un peth wedyn efo'r 4 cymysgedd arall. Nes gen i fi texture tebyg i be oedd yr un almond efo. So, mae yna ni, tan bod gen i ni 5 thing. Ar y baking tray nhw wedyn, cymryd llwyddiad bach, rolio fo mewn bach siwgr fel bod o'n bosib handlo nhw, a gosod ni gyd ar y tray. Nes bod gen i ni, fel chi'n gweld, 15 biscuits, 5 set o 3, lovely, jubbly, so photogenic. Fewn nhw wedyn i ffwrn, maen nhw'n mynd i gael 1/4 awr ar 160 gradd. Dynnu'r slips i gyd i ffwrdd wrth gwrs, dyn nhw'n mynd i adio'r blas, a ffwrn nhw, tan bod gen i ni rhywbeth fel hyn. So, dewis yr i gorau allan o hein. Chi'n gweld, maen nhw gyd efo dipyn bach o wahaniaeth yn nhw. Wel, yn y marn i, hands down, yr un coconut a'r almond oedd y gorau. The rest yn bach yn duds, ond nhw'n ffain. Ond, hein oedd y gorau. Oedd yr almond, wrth gwrs, yn winner, ond oedd y coconut efo potential. So, beth dwi am drio neud ydi trio newid o i gael o'n mwy tebyg i'n almond, a dyn ni am gymharu'r ddau yna. Gynta, dwi am gymryd bach o coconut, y desiccated coconut nes i iwsio, a blendio fel awr yn bach. Just i trio gael gwead. Dwi ddim yn, actually, mor effeithiol hynna na di. Ond, mae'n gweithio, ydych chi'n gweld dan. Mae o'n rhoi gwead bach gosach ar y dde fyna i almonds di groundio i chi. So, dyna oedd y gobaith fyna. So, mynd ymlaen wedyn, siwgr gwyn yn erbyn siwgr brown da ni'n neud wan. So, dyn ni'n mynd i wisgo'r siwgr at ei gilydd. Dyna bach o halan fyna. A, jyst wisgo hynna tan bod nhw'n eto yn mynd yn oleuach. Yn dod ar ribbons, sy'n tynnu fo allan chi. Dyna ydy sut dyn ni'n cael aer i fewn chi. Dyna sy'n rhoi'r cracks. Ond hefyd, dwi'n adio bicarbonate of soda a vanilla yma, jyst i helpu efo'r expansion a'r blas. Fine-tuning the biscuits de, fel dyn ni'n mynd ymlaen. A wrth gwrs, dyn ni fod 2 rang o fath yma. So, bwrio hynna fewn i'r boleni wedyn. Beth gen i yma ydi 2 sampl o 2. So, 2 fel yna coconut, 2 fel yna o almond, a dyn ni'n mynd i roi sampl o'r wy a siwgr brown a wy a siwgr gwyn yn yr ochr arall. O bod gen ni 4 trial mewn ffordd chi. So, mynd hynna wedyn. Baking tray yn barod a ar y tray nhw. So fel dwi'n gweld, mae'n rhyw fath o graff yma. Graff o rhyw fath. Popi hynna wedyn. Munud. Ond fewn i'r ffwrn nhw am yr union rhymaint a yr rhaid dwytha. 1/4 awr, 160 gradd. Dim 180. A allan nhw wedyn. A wrth gweld, mae yn edrych pretty much be o'n i'n chwilio am. Dwi'n hapus de. So, gwerthusiad bach o hein man. Beth gen ni ydi 4 set. Siwgr gwyn yma, efo coconut, a siwgr brown ochr arall, a yr ddau reit debyg. So ddim llawer o wahaniaeth, a mae'r ddau yn debyg iawn. So, yn amlwg, y gwead ydy'r peth mwyaf pwysig beth ydych chi'n ei hyn. So, ydych chi'n medru iwsio gwahanol gnau.
i wneud biscuits. Ond, brief, wy, plus 250 gram o siwgr, wisgo hwnna i gyd i fyny, a hwnna mae o'n ribbon stage. Wedyn adio bicarb a vanilla i'r gymysgedd wy a siwgr. Mae hwnna'n syth i fewn i'r cynhwysion sych. Sa'n bod gennych chi rhywbeth fel hyn, rhywbeth o bast. Graindwch yr cynhwysion sych neu fyny os ydych chi angen i gael gwead fatha granulated almonds. Bolech hwnna fyny wedi rwlu mewn siwgr a rowch o ar baking tray i bobi ar 160 gradd am chwarter awr. A fi'n eich chi biscuit, lovely jubbly, fynd efo'ch coffi. Chi, dyna sut dyn ni'n neud o. Dwi'n strioli'r biscuits yma o'r diwedd. Dwi'n gaddo neu chi byth gorau gweld yr un omereti recipe yma byth eto. Ideal. Ond am y tro, gethyn dwi efo artisanedd.com. Diolch am watchad a welwch chi tro nesaf.